Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó Kaladhai Media News Group or alim ulama báiyain, mastor báiyain, murubbi ókkol, fuañijja aijja, dustá ókkol? Acá gorí bála asó. Cúkuriya bouttu. Koumor mutallek, hás gorí Rohingyar koumor mutallek de asé, yián ICJ court or maze mamala soler, hearing soler. Inor mutallek zeddúr nize buzí koumore buzái diyé de yiánor maze hár báiyaindor cúkuriya, awwalan Allar cúkur, baade onorar cúkur. Ekkán hotá añí mocuwara goittám mone hoódde, zedún báiyain mor abas fúnor, mor báiyain. ICJ court or maze hearing soler de dinor torfóttu, okto ibár maze oinno oinno koum ókkole ki gorer, ere online or maze, social media r maze, endilla Facebook or maze onora dekór. Hás gorí Bormar torfóttu media ókkole ki hoór? Ar Bormar torfóttu ICJ court or muúntu zaiyóre añárar Ko Thaung Hnin adde Ko Nay San Lwin ore interview ókkol gorer. Hondilla óit fare yián? Mani masala yián, military r uore de asé elzam diyan diye, hoiyóre en gorer, tara sual gorer, tara elzam hoór. Hakikotor maze elzam no yián, yián sóiyi hók, military zulum goijjé de Rohingyare yián. Tar baade yó ítara ekkán óite fare tarar koumore tosoli dibolla, yián de asé Rohingyar koumor murubbi ókkol tu fusár gorer, ICJ court or muúntu. Murubbi ókkole kafi cúndor gorí boyan diye, dekór onora Ko Nay San Lwin adde Ko Thaung Hnin ore kúb cúndor gorí zuab diye. Te fusár gorer de íba iye de asé, ARSA r uore mani zap furai ere mail gorí, hosuri ARSA r zoriya óiye de. En hoó bebolla utora zubanottú sual yián goijjé de. Yián onora fúinno Allah. Añí okto loi borai no fari de, onora torjoma gorí di no fari de. Ko Thaung Hnin adde Ko Nay San Lwin ore, uggwá Borma uggwá iye de asé, zaiyóre sual goijjé de ICJ r muúntu. Hás gorí mamala yián military r uore hoddúr pressure foribo, ar military yián, military r uore elzam laiggé yián to ARSA iye de asé, gáñthi maranor zoriya, 20-30 gáñthi maranor zoriya na, military iye de asé, enemy killing goijjé de, hono Rohingyare genocide goijjé de no. Endilla endilla hotá hodin de asé sual gorer de, Ko Nay San Lwin ore adde Ko Thaung Hnin ore, yiánor zuab maze de asé, kafi cúndor gorí zuab diye. Te añár mone hoó, Ko Thaung Hnin adde Nay San Lwin loiyóre ítar sualor motolobor buzí faijjé. Ítar sualor motolob óilde ARSA r uore elzam diyóre, ítara zuab dibo hoó Allah. E kiyal gorí íte sual goijjíl de. Video bari uorottu tai, tai tariya. Buzó né? Te anti foila cúrur maze Ko Thaung Hnin zuab di félaiye yián. Foila cúrur maze de asé Rohingya koum hoó de íba de asé uggwá Bormar de asé uggwá oinno koumor dhoilla uggwá thaim dale umiyo ekkán hók accíl. Iín aste aste haçi loite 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 de asé, 62 or maze, 1962 or maze, Ne Win hókumot, military hókumot uçí aiyóre, Rohingyar de asé hók aste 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 haçi loite loite 2017 ot fara giyé goi. Yián to ekkán hotá biyai félai giyé. Ekkán hotá félai giyé de, 2017 or agottú 2012 or mamala gán tuli dóron accíl. Ko Thaung Hnin or hotá iín onora fúinno no hoó zani. Ko Thaung Hnin e hoite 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 de asé, military hókumot de asé, plan program banaiyóre Rohingyare genocide gorí aiyér de. Hé, yián sobut goríbolla buli be, hoite hoite 2017 ot fara giyé goi. Mazottu 2012 or hotá gán fora félaiye be. 2012 or maze na ARSA accíl, na Kofi Annan or commission accíl. Kofi Annan or commission no accíl 2012 ot, ARSA no accíl. Tóile military hókumote plan program banaiyóre ítara Rohingyare genocide gora cúru goijjé de hín ARSA mani uçíbar age, Kofi Annan commission golibar age. Yián ebbare taza sobut accíl 2012 or gán. Borma military hókumote tar Buddhist ókkole de asé plan program banai, tour ókkole Ma Ba Tha party ókkol tuli, koumore uskai di, tara party banai, foicá ókkol gain banaiyóre, 2012 or maze ekkebare fura di, ekkebare to zate saf gorí manúic zate gór bari Rohingyar fura di, haçi mariyóre baki accíl de 1,40,000. Ítara de IDP camp maze gólai diyé de, hotá yián ítara to fura giyé malla. Yián tara eçe no hoór. Hono, mani, tara speech or maze hoi de no deki. 2012 or hotá. 2012 or maze na ARSA accíl, na Kofi Annan commission accíl. 2012 or maze engori ekka maze zulum goronor zoriya na. 2013 or maze aiyóre ARSA iba uçí aiccé de. ARSA boni aiccé de. Yar age ARSA nam uddá no accíl. E hotá gán tara eçe cúndor gorí no hoór. Añár to mone hoó de añí kena mazottu goli hoi di na. Aittam goli goli hoi ditam. Ko Thaung Hnin or hotá maze, buzó né? Te Ko Thaung Hnin e de asé 2012 or hotá félai aiyóre 2017 gán cúru goijjé. 2017 or maze aiyóre hoó de military ókkole zendilla uskai dil koumore, koumottú gussá uçé fán, koumottú de asé dhosa fo fán, Guccá uçé fán, fara fura diya dóijje, haça dóijje, mara dóijje, maa boin ede rek gora dóijje, híin bordac gorí no fariyóre, híinore kaki goríbolla, híinore rukíbolla, self defense goríbolla, e Rohingya tonzim ibá uiththé de. Uiththé de ítara yó 27 zon manúic, yián cúndor hoiyé ya. 27 zon manúic. Ítarattú ki asé ki nái bekkúne deikkó. Átor maze duwá gom bonduk ódde no accíl, bekkún laçí. Hókumote saité bóliyóre ítarare dóri feli faittó. Zodi ARSA re saf gorí de endilla zodi hókumote erada táito, ítarare dóri feli faittó. Kiccú nái ítarattú. Tóile yián hókumote ziyán gorí faittó, yián no gorí, ítarar baza di, fura koumore genocide goijjé de, yián ítara plan program ítara banaiyé de tolla, agottú banaiyóre, ítara yián ham yián goijjé de, kúb cúndor gorí juab diyé. Yíattú añárar mozbut sobut accíl de, 2012-r hotá gán hoi no óiye. Añí yián afsus gorí de bana. Buzón né? Tóile kúb cúndor gorí buzáiye, Kune Sang Lung yó, U Thong Yor hotá maze aiyóre hotábattá hoiyé, cúndor hoiyé. Tóile ze sual goijjíl, íte yó buz fai giyé goi. Íte kiyal goijjíl de, ARSA-r uore elzam diyóre, ítarar di hotá hoó bái bái jumalla. En hoiyóre íte sual goijjíl, íte sual fúnni de, íte galot nelai diya buijjí añí. Ki hoitó sar de íte. Lekin ítara juab, macállah, kafi cúndor gorí juab diyé. Zodi 2012-r hotá gán tuli ainto, aró ekkán cúndor mozbut óito juab. Buzón né? Almuhim zendilla bók hoiyé, cúndor óiye, ARSA-r tarar nam no lo, yián dase beci bála óiye, U Thong Yor de Kune Sang Lung loi, kúb cúndor óiye. Te yiánore ítara nam diyé de Sagaing hoiyóre. Sagaing en hoiyóre nam diyé. Buzón né? Tóile ehón abbar añáttu nizor koumore hoitam mone hoó de ki zano ni? ICJ court-or maze dini torfóttu dile mikká fúnani solir, fúinno ya. Aijja Bormar torfóttu elan goijjé de, hearing fúnai de yiáno fúinno. Tóile ICJ court-ottu fáisala fúnaibar agottú, mani, añára ekkán eçé, mani, andaz gorá foredde. Fáisala hondilla fúnait fare. Yián añí hoibálla saidde. Fáisala hondilla óit fare. Yián añí ziyán buzí añí onoráre buzái di. Onoráre buzár dóilla óile óit fare. Yián ó hoi aiccó. Fáisala añár kiyalor maze Rohingya yiánor maze zitibó. Kiyólla document sobut asé, añára din sobut hearing maze fúinno, Gambiyar torfóttu mozbut duniyai mana fore, duniyaittú mana fore de. Endilla sobut asé añára hoi aiccí. Military ókkole ziyán hoi aiccé, ó dada agor hoil de hotá yián. British gáñthi maijjé, añáre, dase ítara military añáre maijjé, e kissá hín, ódde furani gat de. Genocide no óiyo, limiting ta bek goijjé de no, ARSA re saf goijjé de, inquiry goijjé de, háleke sobut asé añára uçí aiccé de yián ódde tara zani baade yó misá hotá hoór. Kuran, tóile buzá zadde, military hókumot honodin ziti no faribó. Hámaha, ARSA Rohingya, ya, Rohingyar koum, Rohingya koum de asé, insaf faibo de añí dekír. Tóile ICJ court-ottu fáisala no fúnaile yó, añár buzá mozin, Rohingyare genocide goijjé, en hoiyóre, hámaha, mani, incállah, biiznillah, fáisala endilla nelit fare. Endilla zodi ami incá gorí dóile, military hókumotore, Borma hókumot hoiyóre ar no manibó. Añár zana mozin eriya, añí zeddúr dekkí eriya. Ar dhátu Mog bagi Arkanore kobza goijjé, en hoiyóre ere suwal maze uçí aiccé de asé. Toi yián maze Kune Sang Lung e cúndor gorí buzái diyé. Mog bagi mone hoile, Mog bagi nam no dile yó, átiyar dóijje party ókkole, ítara decóre kobza goille gorok goi. Hókumot Bormar asé. Kune Sang Lung e hoódde. Hókumot Bormar. Ar dhátu kobza goille gorok goi na, yián mani Mog bagi kobza goille gorok goi na hoódde. Mog bagi hon óiba, duniyai ítarare, ítara hókumot hoiyóre Mogore no mane. Ar Mogor mamala ere uçí no aiyó. Bumikka uçí aile uçí ait fare. Kiyólla Mog bagi ókkolor kélaf de asé ere. Document sobut asé añáte ódde, miya online dóilla. ICJ court-or maze uçíbar endilla lal asé. Kune Sang Lung e hoiyé de asé, hotá yián fúinno. Tóile ehón, Mog bagiye zagare kobza goille yó suwal ítara no aiyér. Rohingya de military dormiyanor maze óiye de hotá yián. Rohingya de military dormiyanor maze ziyán óiye, Rohingyare military hókumote genocide goijjé, yián case solodde. Toi dec yián aijjó, Borma hókumotor tole. Yián dec Bormar dec hoi duniyar maze aijjó, asé. Mogor dec hoiyóre, oinno honikka dec hoiyóre, ere aijjó duniyai accept no gore. Ar accept no gore dóile Rohingyare añár zana mozin honodinó Mogore no dibo. Honodinó Mogore no dibo. Ar dhátu Mogor case uçí aiyér, asé. Buzón né? Tóile military hókumotor yó Rohingyare de asé no dile, Mogore yó no dile, añár kiyalor maze ICJ court-ottu ziba fáisala goribo, ibar maze NUG Hawaii hókumotore Bormar uggwá kanuni hókumot hoiyóre duniyai accept goribo, yar baade. Court-or torfóttu maze NUG Hawaii hókumot Bormar uggwá kanuni hókumot en hoibo, Min Aung Hlaing-ottu onek gane hókumot eri diya gori. One eggúane automatically Min Aung Hlaing ottú, Police ottú lami dá gorí. E bana sirif añára entezar gorí oddúrolla, kúrottu ami yián cá goré fán. Mamala solodde Borma hókumot loi, military hókumot loi adde Rohingya loi. Mog loi hono aijjó no sole mamala. Ar Mog héçe decor hókumot no. Duniyare Mog, duniyare Mogor asé hé decor hókumot koi no maniyo. Tóile Rohingya ziín refugee asé, iín Mogor don hono sual uddá no uçé. Hono sual uddá no uçé. Ar dhátu Moge Rohingyare genocide goijjé hoiyóre document sobut asé uçí aiccí. Tóile yián hámaha báfi zaibo ítara. Hotá buzón né? Tóile añár kiyale hode hókumot Bormat táibo, military hókumotor asé lamai félai, gair kanuni teyamumi hókumot hoiyóre, indi kera di, Bormar hókumot hoiyóre, NUG Hawaii hókumotore, yani, uggúa teyamumi asé hoiyóre, Bormalla hindilla mani fare falla, ami hindilla neili fare falla, neili fare falla, añáttu dile deka diya buzí diye. Dile lage zodi NUG Hawaii hókumotore Bormar uggúa kanuni hókumot hoiyóre zodi kúror torfóttu zodi endilla ami cá gorí dóile, faisala goijjé dóile, NUG Hawaii hókumotor Rohingyare Rohingya hoi mainné, onora fúinno. Yián maze eçe Buddhist ókkole, Mog ókkole, ítara kélaf abas tulódde asé. Onora yar age fúinno falla. NUG Hawaii hókumotor human right or ziba zimmadar asé, Aung Myo Min, Aung Myo Min e nize baze elan diyé de asé. Rohingya uggúa oinno koumor dilla uggúa thaim diya loibo. Añí hoidde no. Bormar studio hoódde. Ó zomanar maze, ítara uggúa héçe decót hoiyóre de asé ekkán zaga yó accíl, taráttu nemiye, Meyó Kraing hoiyóre, bekkúne kahani bei hoi fúnai. Buzón né? Etolla Rohingya héçe decót, ibá Rohingya koum. Héen hoiyóre, Aung Myo Min e hoiyé de asé. Hotá buijjó né? Aung Kyaw Moe ye hoiyé de asé hotá yián. Buzón né? Aung Myo Min de asé, NUG Hawaii hókumotor insani hókukor zimmadar ibá. Ibá nize baze hoiyé de asé. Yián maze bout Buddhist ókkol asé, ibár kélaf abas tulí asé. Abas tulíle yó, añár kéyal mozin, NUG Hawaii hókumote Rohingyare Rohingya hoóde yar age lóti mainné. Kúror torfóttu zodi Min Aung Hlaing or hókumot de asé ibá, teyamumi hókumot hoiyóre elan goródde óile, teyamumi elan goródde óile, baade NUG hókumotore aníyore Bormar uggúa teyamumi hókumot falla, gorí dibo falla, en bikká lager añáttu. Te e hotágan onorare buzám, hondilla iyan ekka hoi aiba, aijjó de hono kúror torfóttu elan no gore, faisala no fúna. Enda andaze nile ekka lagir diri añáttu. Etolla añí hotá dur lamba gorí hoide beindore. ICJ court or maze Gambiyar torfóttu Rohingyar fokke hearing fúnai de re. Hala gorí uggúa maiyafuaye uggúa boyan no diya, beci lamba gorí. Íbaye 1948 or maze Borma azadi faiyé de yar cúru gorí, uno zomanar maze Rohingya yar de asé thaim diya loibo uggúa, accíl de yín lóti cúru gorí, Rohingya de asé, Rohingya hoi maniyóre ítara ze duggúna kúñi asé, oinno oinno koumor dilla hín dil di, yían óite cúru gorí, bekkún hoi baade, 1960 or maze Ne Win hókumot uçí aiyóre military hókumot ana tin gorí baade, Rohingya ókkolore foila cúrur maze Rohingya hoiyóre de asé, ziyán nam accíl, yían hári loiye, tara, yani systematically tara plan program banaiyóre, de asé ítara mani erada rakí Rohingyare zulum goríbar erada rakí, e Ne Win hókumot uçí aiyóre, Rohingya hoi accíl de yían hári loiye, tara ami otamma pori hári loiye, white card dil de yían hári loiye, akérit de asé inore Rohingya hodin koumore, e decót no hoiyóre tara Bangali banaiyóre de asé, koumore uskai diyóre thour ókkolor hotá uddú tuli niye. Yían turi thour hotá aiccé de. Uiratu adde, ar uggúa ziba Londaiya asé ya. Ítara koumore de asé uskai di Rohingyare genocide banaibolla, gain banaiyóre, kuichakku gain banaiyóre, Rohingya koumore de asé hondilla hondilla gorí zulum goijjé hodde zinis ín, saf gorí clear goríyore buzai di. Te ere maze ARSA r hotá yó uçí aiccé. Military hókumotor hotá óilde ARSA ye de asé gáñthi maranor zoriya, 20-30 gáñthi maijje, ar thaim zalumi ókkolore de asé te, zulum goijje, yíanor maze añí ARSA re icing goríbolla gorí nemi aicílam, elaka saf goijje de ere, añí Rohingyare zulum goijje de no, endilla ekka hotá yíanot uçí aiccé. Yíanor maze e beçi beye hoódde, Rohingyar ARSA party re zodi, shelling goródde endilla óile, operation goródde endilla óile, 2016 maze ARSA party hoódde híbaye gáñthi maijje hoódde hotá yían. Ítara 20-60 manúic bana. Beçi háitta manúic, ítarattu gom duwa bonduk ó nai. Beçi íbaye hoiyé hotá yían. Duwa bonduk ó nai. Zodi militari hókumottú ARSA re zak gora foredde endilla zodi erada táito, ítara hókumote saito bóli ítara dóri félai faitto. Ítarattu duwa gom bonduk ó nai, ókkol laçi cúça loiyóre, kiccú nai ítarattu. 25 zon manúic bana. Zodi militari hókumottú Rohingyare genocide goríbar erada no táito, hókumote saito bóli ítara dóri félai faitto. Ítarare no dóri, ítarar nam diyóre, ítarare mani sóbob deháiyore, Rohingya koumore de asé genocide goijjé. Gura gura fuain ókkol mela diyé, zedún goijjé re, bekkún hoi fúnaiye beçi báiye. Arekkán mesal di, bála mesal, ki zano né? Oinno oinno koumor bútore háitta dóijje party ókkol asé. Ítarare de endilla no gore. Zine zulum goijjé, zine loi rokom loi maramari gore, goddari gore, ítarar loi na loredde. Ítara fura koumore de taba gori no de. Ítarar gór bari de fura di no fele. Ítarare de haçi mari no dura. Bana Rohingya niki duraiye de. ARSA sóbob deháiyore. Tar mani tara systematically Rohingyare de plan program banaiyore, ítara genocide goríbar erada óiye de tolla, Kuira Suadde, ar uggúa e Londe ítar namman ato fora zagói, insanor namor dóilla zano, goru sólor namor dóilla ítar namman, eto uggúa ar Londe asé diti. Ítara de asé, Min Aung Hlaing ore uskai di, Min Aung Hlaing tara hotá uore aiyore, tara koi cokku gaim banai, de asé Rohingyare genocide goijjé de, Kuira tu Arkanor de asé doura gori, ere de koumore uskai di, te Min Wa Aung Sata, yían uddúa ainné, Kuira tu zuban ainné, te Min Wa Aung Sata, yían uddúa ainné beçi bái. Zene ín bekkún sobut sáte zanai di félai baade, ere ARSAr hosuri kengori dhoraibo, ta hosai. Hín hearing ma fúnai di dóne beçi bái, hín Rohingyar itibinno, Rohingya fura koume zodi ARSA terrorist en hoile, ere terrorist no háribar. Bekkúne fúinno onora boiyani yían. Buijjó né? Militari hókumot saito bóli ere, barbar ARSA nam manadde, 25 manúic ar to bonduk to nai, gonzi ar de zuta to, laçi, laçi. Hín ore yá dóri loi. Tóile militari hókumottú ARSAre duraibar moksod no. Rohingyare genocide goríbar moksod de tolla, tarar bada di, fura koumore taba goijjé, 400 foijjonto gór furai di félaiye, ya 400 foijjonto fara furai di félaiye. E duniyar nila ma oinno Rohingyar uddá asé, bura bura fuaindore oinno mela maijjé, bura bura maincóre zogorai diyé, hamela maincóre zogorai diyé, rape goijjé, ín bekkún hoi fúnaiye beçi bái. Hotá buijjó né? Ar uggúa wokile hoi fúnaiye de asé. Mane nila duwa tinna wokile í hotá boiyani yían diyé ARSAr mutallek. Tóile ARSAre ar keéngori ore, Rohingyar murubbi no, fura Rohingya koum saile uddá. Hé, ARSAre terrorist keéngori dhoraibo? Keéngori dhoraibo ar hosé bái? Mane etara, itara yían buzi fariyore, yían itara buzi fariyore, e hotá itara line bodoli félaiye de. Honodino itarar hotá yían hárai no faribo, itara hoi faijje. Kutun kui kune salam itara hoi faijje. Hoi fari bade hotár line itara firai diye de. Hono koumore dhorai de no. Unti firai diye de line wa. Hearing or maze hotá yían hoiye de, itara ín fúinne. E golli lon itara ín fúinne, buijjó né? Etolla itara line firai di félaiye de. Hono koumore dhorai de no. Koumore dhoraite bole yar age de asé, zero point or maze zai no maitto. Bade ARSAre de asé terrorist dhoraibolla buli ere Thailand naki Indonesia naki Malaysia ma bori fel diya de asé. Ar u monke uno mori giyé gala genocide gorok. Buijjó né? Ar de asé, mastor, Amerika ma asé diya. Ar mastor Muhiddin sahab. Ibe hoi de no fúno né? ARSAre terrorist dhoraibolla buli ere 45 le hon uggwá tonzoli mili ere. Itara de asé bori gojil de. Zodi koumore dhoraite bole hín no goitto. Ebbe din abdon ne ya. Daire de asé, ARSAre toba de boro dori billa, Banglar somoi daire de asé, moshwara diyil de. Inki koumor to ane itara, zero point majje de inde, goltir sáte aiji den itara zuban. Hotá buzon ne? Tóile ehón koumore dhorai de no. Ore hearing fúnai de, ARSAr hotá clear gori buzai diye. Zane ARSAre hono din itara, iba terrorist en no hoibo. Te hoibar rasta nai de, ARSA hók olla lore de, ARSAre, koumore zulum gore de tolla, hé, ARSA de asé iba koumore zulumore kafe goribolla, self defense goribolla itara tonzim uthi diba, tara kiccú nai. Buzon ne? In ar hárai no faribo be, hono din hárai no faribo.